Tadwilt Amnay n lxir, bla ccek, d yessawaḍ Docteur Saïd Bouizri. Timsal-nwen, timsal i ken-iceɣben, i bas-d-yettawḍen, ama s ubrid n l'internet ɣer la boîte email n tedwilt-agi, neɣ berra usawaḍ, neɣ d wid i s-d-yessawalen, neɣ d kunwi i ben-nettraǧu ad d-tessiwlem ɣer 0 21 69 11 70, 0 21 69 12 20, 0 23 50 0 2 12. Cad-iniɣ merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, yakk wigad d-yettaken tameẓẓuɣt lawan-agi i Ṛadyu Tis Snat. Ad d-iniɣ lɛid tamerbuḥt, ncallah nessirim lɛid tameqqrant, taseɛdit, ara d-yawin lehna, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka. Yelha uḥezzeb a Farida, yelha uḥezzeb, win yettḥezziben, ncallah, ur iweḥḥel ara, ur iḥṣel ara. Xaṭer bac ad tili lɛid d tamerbuḥt, llant aṭas n ccuruṭ. Aṭas n ccuruṭ, ahat di tikkelt-nni iɛeddan, nehḍer-d ɣef kra n ccuruṭ, ass-agi nkemmel wiyaḍ. Nezmer ad d-nini ccerṭ amenzu, ilaq akken ma nella di twaculin, akken ma nella, ad nemɛawan yakk bac lɛid-agi ad tili d lɛid tamerbuḥt. D iɛeggalen, d imawlan, d imeḍbaren, kul yiwen s lǧiha-s, ad nemɛawan merra bac ad tɛeddi lɛid-agi, ncallah, tecbeḥ, telha, di talwit, di talwit, di lehna, ncallah. Tagi tamezwarut. Tis snat, awah a Rebbi, ad s-nefk azal mliḥ i wayen icudden ɣer larḥam, ṣilat rraḥim. Yeɛni assaɣen gar iɛeggalen, gar idammen, gar idammen, xaṭer ma yella gezmen acu icerken, yeɛni imdanen, ma yella xerben idammen, ma yella luɣen idammen, luɣen wulawen, d lmuḥal ad tili lehna neɣ ad tili talwit. Amek ara iɛeddi lɛid, tella cceḥna deg uxxam? Amek ara iɛeddi lɛid, tilawin brant? Tameṭṭut ma tebra, teǧǧa-d arraw-is, neɣ tewwi yiwen neɣ sin, teǧǧa wiyaḍ i baba-tsen, ixreb lɛecc-nsen, amek ara yili lɛid, yeɛni, d tidet, ad d-nini d lɛid, lɛid tameqqrant, bla ccek, ɣef, ncallah, ɣef yinselmen merra, walakin tawacult-agi yesɛan ugur-agi ur tesɛedday ara akken yelzem, akken yelha. Ɣas ferḥen imawlan, igerdan ur friḥen ara, ɣas ferḥen igerdan, imawlan ur friḥen ara, bac ad tt-nekmal, mi ara teddukel tasa d wi tirew. Dinna ad d-nini, atan tawacult tewjed bac ad tesɛeddi lɛid di lehna, di lxir. Imi yella tawacult tesɛa amɣar neɣ tamɣart yellan deg yexxamen n yemɣaren. Ussan-agi a Farida, yeɛni neẓra d akken kra n yexxamen n yemɣaren d ayen iqerḥen, d ayen iqerḥen. D ayen iqerḥen, yeɛni win yesɛan ul-is d aẓru, ur yezmir ara ad isel i yemɣaren amek ttmeslayen, xaṭer ɣas tɣurben di tmurt-nsen, tweḥcen di tmurt-nsen. Mi d-yewweḍ lɛid, leḥzen yettzad. U surtout sin yemɣaren nehḍer akken yid-sen, acu ɣ-d-nnan? Nnan-d neḥzen lebda, walakin mi d-yewweḍ leɛwacer, yeɛni, s zzyada, xaṭer nessirim ad nili ger warraw-nneɣ, ad nili ger warraw n warraw-nneɣ, ad nili akked twacult-nneɣ. Walakin dagi nečča neswa, ẓuren-aɣ-d ad ttẓurun lɣaci akka, walakin akken ibɣu ẓuren-aɣ-d lɣaci, mačči am idammen-nneɣ, mačči am iẓuran-nneɣ, mačči am wigad i ɣ-yettilin. Ṣafi, amek ad tili lɛid d tamerbuḥt ma yella, yeɛni, wigad-agi msakit ttwaḥermen si twaculin-nsen, wagi d ugur d ameqqran. Ad d-nernu ayen nniḍen, ma yella imeɣban ixuṣṣen, llan wigad yesɛan, yefka-yasen Rebbi lerẓaq, uɣen-d leɛyudat, uɣen-d l'uḍḥiya, yeɛni, neɣ ixerfiyen, neɣ ikraren, zlun, u ferḥen, warraw-nsen ferḥen, walakin di tama nniḍen, llan wigad, yeɛni, tweḥcen, llan wigad ur nesɛi wara, llan wigad itɣebbnen, llan wigad yesɛan imuḍan di sbiṭarat ur zmiren ad ten-dawin. Ṣafi, ixuṣ lḥal. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi tabrat ad d-sɛeddiɣ, ilaq imdanen ad ttḥezziben u ad ttxemmimen f igad ur nesɛi ara, imeɣban, iwujilen, tuǧǧal, imuḍan, xaṭer d tagi i yettaken sser, i yettaken lḥurma, i yettaken lehna, lehhu-nni i lɛid tameqqrant, tamecṭuḥt, yeɛni akk leɛwacer akken ma llan. Daɣ, ad nuɣal s ayen nniḍen, yeɛni ayen icudden ɣer le civisme-nneɣ n tudert-nneɣ. Ad tafeḍ tura s lɛid llan wigad yettqadaren, yeɛni, amek qqaren, yeɛni, l'environnement, lbi'a, ḥedren-tt, zazedgen-tt, melmi zlan leɛyudat-nsen. Tmezliwt ad zizedgen amkan-nni. Ad zizedgen amkan-nni, ad t-id-ǧǧen zeddig, ad t-id-ǧǧen yecbeḥ, ad t-id-ǧǧen yelha. Ttmeslayeɣ ama ɣef tmurt, daxel n tmurt, ama berra i tmurt. Ahat berra i tmurt, din i ilaq inselmen ad d-fken udem-nni yelhan n tneslemt, mačči ad d-banen d ugad ur nzeddig ara, ugad ur nessin ara, ugad ur nettqadar ara l'environnement, lbi'a, ugad ur nettḥtaram ara ṭṭabiɛa, ugad ur nḥemmel ara tezdeg. Ṣafi, tezdeg-agi daɣ telha, telha mimi tezmert-nneɣ nekkni. Xaṭer ma yella ur tt-nquder ara, nquder ara lqawaɛid i d-nnan imusnawen, d-nnan ṭṭebba, i d-nnan ugad ixeṣṣen di lmajal, di lmewḍuɛ-agi, acu ay iḍerrun? Ad nhudd tazmert-nneɣ s ifassen-nneɣ. Acḥal n yemdanen i yesɛeddayen leɛyud, lɛid-nsen di sbiṭarat. Di sbiṭar, ma yella ur qudren ara, yeɛni, yakk ccuruṭ-nni, xaṭer ccreɛ iweṣṣa-d, yenna-k ilaq l'uḍḥiya ad tili zeddiget, ad tili ṭayyiba, zeddiget, teṣfa, ur tesɛi ara lehlakat. Mi ṭṭebba neɣ akka i ɣ-d-qqaren, kif kif, wekkden-d f cci-agi. Ṣafi, amek ad tili lɛid d tamerbuḥt ma yella imawlan-nni ččan lqut-nni, ččan aksum-nni, u mbeɛd ad ttemzazzalen di sbiṭarat. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, yakk ssebbat-agi merra d nekkni i tent-id-iheggin. C'est-à-dire, ccreɛ-nneɣ iweṣṣa-d fell-asent, la science, tamussni tweṣṣa-d fell-asent, nekkni ilaq ad nqader ayen d-yusan di ccreɛ, wayen d-yusan di tmussni, bac ad tili lɛid tamerbuḥt. Nessirim, ncallah, d lɛid tamerbuḥt, ama f tmurt-nneɣ merra, f inselmen merra, f iɣriben, anda llan. D awal-iw ar da, ncallah, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma sexṣareɣ, astaɣfirullah. Ncallah akka, Docteur Bouizri, i wakken bnadem, yeɛni, akken i d-tezwar deg wawal-ik, ilaq ad iḥezzeb i wakken ur yessexrab ara lɛid-is. Win ad d-yerren baba-s neɣ yemma-s deg uxxam n yemɣaren s axxam, d sser ara d-yernu i wass-nni n lɛid, win ara ixedmen, ay yesferḥen ameɣbun, neɣ win yellan di sbiṭar, daɣen lferḥ-nni dayen ad s-d-yernu sser i lɛid-ines, daɣen win ad d-yerzan, ad yerzu ɣur-s win ahat i d-yella gar-as ccḥani, xas ulamma iḍlem-it, ad yeǧǧ si lḥeqq-is daɣen, ur yessexrab ara lɛid, ncallah, win yeǧǧan i yenǧan. Akka. Akka, ineɛm-ik lxir, Docteur Bouizri. Ẓriɣ ama llan isawalen, Qasem, yella usiwel? Ad neṭṭef ihi asiwel amezwaru. Alo? Akka ẓriɣ ar asiwel-agi d aɣ-d-yewwḍen, lall-is neɣ bab-is, ma yella bɣan akka ad d-fken ṛṛay-nsen ɣef temsalt n wass-agi, d amek ara nesɛeddi lɛid di tegnatin igerrzen s kra n yiberdan, s kra n tɣawsiwin i bad yettilin gar ifassen-nneɣ i nezmer, yewweḍ-d usiwel. Alo? Murad i d-iɛedda ara iruḥ. Nettraǧu isawalen-nwen ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, 023 50 02 12. Yella usiwel i bad yewwḍen. Alo? Alo, mselxir a weltma. Lɛeslama. Wellah, ass-agi ferḥeɣ dayen kan. Ula d nekkni nefreḥ s usiwel-inem. Tɛelmeḍ belli je voulais participer, mais c'est impossible de vous avoir. Akka aṭas i d-yessawalen ɣef tikkelt, ɣef wagi tessawḍem ara. Wellah, a weltma, vraiment, ass-agi ferḥeɣ, yiwet lferḥa. Ad isdum Rebbi lferḥ-im, ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Anta ma ulac aɣilif? Nekkini d Karima n Bab Lwad. Ɛeslama a Karima. Ur ẓriɣ ma yella tebɣiḍ akka tekkiḍ ɣef wayen merra i bad yenna Docteur Bouizri deg wayen i d-icudden ɣer lɛid? Oui, sliɣ-as, sliɣ-as. D'ailleurs, même yiwen sliɣ-as di l'émission-inem. Ass n lexmis. Ass n lexmis, voilà, ass n lexmis. Ṣaḥa. Akka. Ass n lexmis, je me suis trompée. Tanemmirt a weltma. Voilà. Ayen d-yenna, c'est la vérité. Parce que win ɛzizit. Ma ruḥen ur ttuɣalen ara. Tidet. Alors, nekk déjà aql-i jerrbeɣ. Tura aql-i heddreɣ-am-id, imeṭṭawen ad ttɛlayen. Nekk ur sɛiɣ ara amawlan a weltma. Sɛiɣ atmaten-iw, d arraw-nsen, d aya. Donc, akken d-yenna Rebbi akked Ṛṛasul, yenna-yak-id ṣilat ṛṛaḥim. Tesɛa ṛṛaḥim-agi, ça veut dire c'est la visite, surtout i lwlit, talwlit. C'est une femme. Deg uxxam-im i telliḍ a Karima? Deg uxxam-iw, aql-i sselɣan-id u setteɣ lqahwa. Allah ibarek. Tzewǧeḍ, bɣiɣ ad d-iniɣ. Anɛam? Nɛam, d lposte rrif-iw. S tezmert-im a Karima. Oui. Zemreɣ ad kemmleɣ? Anɛam. Amamek dayma. Nekki am d-hedreɣ, yeɛni, la vérité, ya. La chaîne 2-agi d ṛṛuḥ-iw. Selleɣ-as quand j'avais 12 ans. Allah ibarek. I leɛmer-iw. Tura aql-i leɛmer-iw 61 sna leɛmer-iw. Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. Ha? J'ai 61 ans. Et je voudrais bien participer à l'émission de Khadija. Ncallah. Karima, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, imi d-temmeslayeḍ, tenniḍ-d akken ur tesɛiḍ ara imawlan-im, tenniḍ-d tesɛiḍ atmaten-im, Allah ibarek. Oui. Mi d-tenniḍ ilaq akka ad iliɣ ṣilat ṛṛaḥim gar idammen. Oui. Tenniḍ-d, imi seqsaɣ-kem-id ma deg uxxam-im i telliḍ, ma tzewǧeḍ, ma yella atmaten-im rezzun-d ar ɣur-m akka di leɛyudat, sefqaden-kem-id? Oui, oui, oui. Ula d arraw n gma, ils sont grands, ils sont âgés. Allah ibarek. Ttruḥun-d ar ɣur-i. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Nekk d ɛemmi-tsen, ḥemmlen-iyi comme leur mère. Lḥemdullah, d akka i nebɣa ad d-tili teswiɛt di yal axxam. Ẓriɣ am d-nniɣ a Farida, semmeḥ-iyi kan. Smaḥ. Llan des cas, c'est très touchant. Parce que il y a des femmes, atmaten-nsen ur ttruḥun ara ɣur-sen. C'est ça le malheur, c'est ça le malheur. Nekkni s les Algérois, nettemyasam gar-aneɣ. Mais je préfère tamurt n Leqbayel wala Alger. Parce que c'est des Alger, il y a des cas, des femmes ttrunt idammen yeḥman. Ɣef acu? Parce que sɛant imawlan ur sɛan atmaten. Xas llan. Mmuten imawlan, atmaten ulac. Akken tsemma tinna Malika Dumran. Tura ɣur-i akk acu tesɛeddiḍ. Imi s-tenna ya taru. Neɣni mi ttruɣ, ma sleɣ. C'est pas mon cas, nekk, lḥemdullah. Akka d liḥalat anda. Ineɛmam lxir, llant aṭas akka n twelliyin anda ttraǧunt wa s-t-id-ibedden ɣef uxxam, ulac, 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 ulac. Tura argaz ma yezweǧ, yelha-d d wexxam-is, d warraw-is, d tmeṭṭut-is. Lukan yefka Rebbi msaka gar weltma. D tidet. C'est pas comme ça. Tanemmirt a Karima. Ils n'ont pas pratiqué ce qu'ils ont dit le Dieu et le prophète. Ur tbiɛen ara abrid, abrid yelhan. C'est l'émission-nni, tɛelmeḍ belli je l'écoute. Lliɣ ur selleɣ ara parce que je suis pas à la maison. Tteffɣeɣ ɣer berra. Qeṭṭuɣ, xedmeɣ des courses. Mi tura, mi tewweḍ 15 heures, aql-i deg uxxam-iw. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt, ẓer-ken dinna a weltma Farida. Anɛam, anɛam. Ma tẓiḍ Khadija. Xaṭer je suis venue à la RTA et j'ai participé à son émission. En 98. Allah ibarek. Yeɛni gar imsefliden imezgiyen n umaṭṭaf wis sin. Anɛam. Ruḥeɣ le 19 juin. Meɛṭub nɣan-t le 25 juin. Ẓriɣ a weltma. Tanemmirt a weltma. Khadija, ma tsell-iyi-d, je suis en direct. Anɛam. La chaîne 2. Ini-as belli ṣafi waqila 20 ans ttqellibeɣ fell-am. Mreḥba yes-m, c'est... Mais c'est impossible de vous avoir. A weltma, am d-iniɣ d akken tiwwura n ṛṛadyu tis snat ldint, melmi tebɣiḍ ad d-terzuḍ ar ɣur-neɣ, ncallah ad d-tafeḍ Xadiǧa Cixi. 20 iseggasen tili lukan i d-terziḍ ar ɣur-neɣ, tili tewwḍeḍ-d ar ɣur-s. Tanemmirt, d 3:19 n ddqayeq, dima di tedwilt Amnay n lxir. Mazal nettkemmil akka yid-wen alamma d 4. Yella usiwel nniḍen. Alo? Alo? Ɛeslama. Wa, ccix. Anɛam. Merḥba. Aql-i waḥed ɛamayen-agi-nni, sɛiɣ ur d-ihedder ara kid-i, sɛiɣ tameṭṭut daɣ kif ur d-ihedder ara kid-i. Acu yeɛni d-tenniḍ? Lɛebd ur tẓuru ara lwaldin-is. D acu n ssebba, madam d arraw-ik akk d tmeṭṭut? Ulac ssebba irkelli. Wasmi d-kkiɣ d axeddam tranquille, ulac acu d-suksen irkelli, ulac ssebba. Kan akka mebla ssebba, ǧǧan-k, ɣunzan-k, ur ttmeslayen. Kan mebla ssebba, acu yeɛni leḥkem i d-nniɣ. Ad tesleḍ a gma, ad tesleḍ tiririt. Ad tesleḍ. Ṣaḥit, beslama. Ṣaḥit, ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini. Ẓriɣ ar Docteur Bouizri, tmeslay-d Karima ɣef yiwet n tneqqiḍt s wazal-is, yeɛni tawellit di lɛid. yettraǧun win ad d-yerzun, ad d-ibedden ɣef tewwurt. D tidet, weltma Karima, xaṣṣatan tawellit. Tawellit tettraǧu war as-d-iččaren tawwurt seg imawlan-is. Ma ulac imawlan, ul-is ad yili yeḥzen akter, ad tili rqiqet akter, tettraǧu atmaten bac ad s-d-ččaren tawwurt, ad d-rzun fell-as. Ama d lebɣi, ama di tcerɛit, ama di tjaddit, d atmaten ad rzun f weltma-tsen, wa ttkerrmen s wayen umi zemren, wa tt-sferḥen, wa sxedmen ifadden, ama di leɛwacer, ama deg wussan wiyaḍ. Walakin Allah ɣaleb, anda yuɣal uqelmun s iḍarren, yettili lqerḥ d ameqqran, yettili lbaṭel d ameqqran, d ameqqran. Wakka d-tenna weltma-tneɣ Karima, win i ɣ-d-ixelqen iweṣṣa-yaɣ-d f larḥam. Iweṣṣa-yaɣ-d Nnbi صلى الله عليه وسلم f larḥam. Yewweḍ almi ɣ-d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-d: "ليس الواصل بالمكافئ." Lmeɛna-is mačči win k-iẓuren, ẓur-it, win ur k-nẓur ara, gzem yid-s. Xaṭer aṭas n yemdanen i yeqqaren akka, Farida, am win akken ma iɣufer-iyi-d, ad t-ɣafreɣ, ma yerza-d fell-i, ad rzuɣ fell-as, ma ulac xaṭi. Ṣafi, tagi ur telha ara. Ayen, xaṭer nek ليس الواصل بالمكافئ, lmeɛna, yettraǧu kan, nettwali, ma yella yiwen ittcerrig, wayeḍ ittxiḍi, nebɣa wara ixiḍen, mačči win ara icergen, nebɣa wara ijebren, mačči wara yerẓen, nebɣa wara yebnun, mačči wara ihudden. Akka i d tamuɣli n tcerɛit. Umi d-tenna weltma-tneɣ, yeɛni, d tidet llant tlawin yettwaḥermen, xaṣṣatan mi ara mmten, yeɛni, imawlan, sɛant atmaten, walakin ur d-rezzun ara fell-asent, d ayen qerriḥen aṭas. Xaṭer acu n lbenna i tesɛa leɛwacer neɣ lɛid, ma yella bnadem yexreb lɛecc-is, ma yella lɛalaqa-ines akked d iẓuran-is tegzem, ma yella yiwen ifreḥ weḥd-s, weltma-s meskint teḥzen dihin, ad tettru imeṭṭawen yeḥman, d ayen icemten aṭas, ama di lmizan n tcerɛit, ama di lmizan n tjaddit. U ma yella weltma-tneɣ Karima, tenna-k nekk, lḥemdullah, atmaten-iw ur yeǧǧin ara, arraw-nsen ur yeǧǧin ara, xaṭer akka i tella temsalt. Akka, ad yili. Akka i ilaq ad yili. Daɣ ma yella igerdan walan imawlan-nsen ttẓurun, igerdan ad tebɛen lǧerra. Kkren-d ɣef ubrid n leḥmala, leqder, kkren-d ɣef ubrid n leḥmala, leqder, lmeḥna. I ma yella igerdan ufan-d imawlan-nsen ur ttẓurun ara idammen-nsen, ad ɛanden. Weltma-tneɣ Karima tenna-k, atmaten-iw ur yeǧǧin ara, arraw-nsen ur yeǧǧin ara, xaṭer d ɛemmet-nsen. Yeɛni d ayen igerrzen aṭas, aṭas, aṭas. Bla ccek, yella wayen ilhan i tmurt-nneɣ, di tmetti-nneɣ, yella wayen yessefraḥen, yella wayen d-yettaken assirem d ameqqran, walakin di lǧiha nniḍen, yella wayen qerriḥen, yella wayen itteẓẓun layas deg wulawen, ya Laṭif, walakin nekkni ncallah tadwilt ad tettwellih ɣer lxir, ad tettwellih wigad, yeɛni ad tesduqqes wigad yeṭṭes, wigad iɣeflen, wa twelleh wigad umi ɛerqen iberdan, ad nuɣal kan s ayen d-yenna Rebbi d Nnbi, s ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura deg ubrid n lxir, akka ara yili lɛid, ncallah, ad yili lɛid d amerbuḥ, d lɛid mubarek, ncallah. Ncallah, ẓriɣ ara Qasem, ma yella ad nesɛeddi-t, ad neṭṭef asiwel, neɣ ad nerr ɣef gma-tneɣ, k-d-yenna d akken ɣunzan-t warraw-is, yella usiwel? Alo? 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 Lɛeslama? Karima deg Udekkar. Karima nida seg Udekkar. Yeslem Rebbi, lxir, acḥal-agi bɣiɣ ad ken-id-ṭṭfeɣ. Ur ken-id-ṭṭifeɣ ara. Lɛeslama, sens kan lpusṭ-inem neɣ sebɛed-itt a weltma. Xaṭer d-yettuɣal, ṛṛadyu-agi. Aha. D-yettuɣal usiwel akken ilaq, inɛam-am lxir. Merḥba yes-m a Karima tikkelt nniḍen. Alo, nniɣ-am-id, sɛiɣ gma, yesɛa cci aṭas, yeɛni. Asmi yella tella yemma-s deg lḥayat-is, taǧǧalt meskint, teǧǧel fell-aneɣ, tessay fell-aneɣ. Mbeɛd yekkat-iyi-d Rebbi, yesɛa iṣurdiyen, yesɛa lluzin, yesɛa kullec. Mbeɛd yettak-as 50000 i ccher. Asmi yekteb Sidi Rebbi, akka msefqaɛen gar waytmaten, netta tedda-d imecṭaḥ, nni-as xaṭer, fkan-asen-d lḥeqq-nsen, netta yenna-as xaṭi. Alo? La m-d-tsell a Karima? Netta yenna-as xaṭi, mbeɛd yettak-as 50000-nni zeɛma deg xaṭer yeǧǧa-d ciṭuḥ bab iṣurdiyen-is, mi lgirra-nni. Mbeɛd yenna-as-id, mi dda d imecṭaḥ-nni, 50000-nni yettak akken i s-yeffeɣ akken ar lluzin-nni. Uɣen qbel tiḥuna, qqlen ffɣen ar lluzin, yekkes-asent. Mi d meɣriwin ur tt-yeɛreḍ ara. Même nekkenti daɣ s yessetma, ur ɣ-iɛerḍ ara, ur nettruḥ ara. Semḥi kan a weltma, semḥi kan a weltma ma yi-d-tselleḍ. Karima. A Karima. Allo. Karima deg Dekkeṛ, ih. Aha, Docteur Bouizel, ad kem-id-yesteqsi kan. A weltma Karima, semḥi, lerẓaq-nni neɣ trika d-iǧǧa wemɣar, fell-as yeɛfu Rebbi. Tebḍam-t neɣ ur tebḍim ara? Ur yebḍa ara, baba yemmut d amecṭuḥ, 46 sna, yenna-d d taǧǧalt, tesɛa la pension, tejmeɛ akk ciṭuḥ. Baba yeǧǧa-d 600000 i teswiɛt-nni yeswa, les années 60. 600000 agi pension, wa t-irefden, wa t-ittawin, d yemma-m neɣ d gma-m? Umbeɛd yemma, d wagi d amenzu-ines. Tesɛa les obligations fell-aneɣ tineggura, tejmeɛ-iten armi d tesɛa qrib 900. Umbeɛd uɣen tiḥuna deg listiqlal d asawen, tiḥuna mi yeffeɣ yexdem l'atelier, akka ikarniyen. Umbeɛd aytmaten imecṭaḥ mi d-kkren, ini-as ur ttalasem ara yella. Ini-as belli ttalasen, ttalasen, umbeɛd yemma yessedda-t d imecṭaḥ-nni, yessedda d imecṭaḥ, yefka-yasen kan akka ciṭuḥ. Umbeɛd itiqa yettak-as 50000 akka i ccher, en cas, yeɛni akkagi, d ameṣruf-is, netta tettaḍen, netta ɣer ddwawi. Ula d tidak imir-nni ddaken d warraw imecṭuḥin, yekkes-as-tent. Ya Laṭif, ya Laṭif. Yekkes-as-tent, yemma meskint tezga tettru. Nekkenti daɣen i s-yessetma-s, ur d-txezzir ara ɣur-nteɣ, même yiwet temmut ur tt-iẓer ara. Ya Laṭif. Ad tesleḍ a weltma, ad tesleḍ i tiririt. Umbeɛd tura atan yuḍen, ad k-d-iniɣ ṣaḥa, Docteur Bougziri, ad ẓreɣ, ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ, i lmendad d wayen yexdem i yemma. Ad tesleḍ i Malgré yexdem-iyi, yeɛni zik, yeɛni asmi yella deg uxxam, yis-i tteffeɣ dinna, deg Lusandi, tura nekki aql-i dagi i tmurt. Smeḥ mliḥ a weltma, ad tesleḍ i tiririt, ncallah. Ncallah d awelleh ɣer lxir, s abrid n lxir, ncallah ad tesleḍ a weltma. Tanemmirt, si d-awḍen isawalen, neɣ yella usawal, Bubker? Xaṭi. Ad d-rreḍ ɣef gma-tneɣ, Docteur Bouizri? Naɛam. Naɛam, ak lxir. Nezwar gma-tneɣ i d-yennan tameṭṭut-is tɣunza-t, ur tettmeslay ara, akked warraw-is ur ttmeslayen ara. Tazwara, ccṛeɛ yenna-d 3 yyam, ma aṭas. Ma yella, yella-d wugur ger sin yemdanen, sɛan lḥeqq i 3 yyam-nni, kul yiwen ad iḥezzeb weḥd-s, kul yiwen ad izzem iman-is, walakin bac ad iqqim, maɛlic, ad tkemmleḍ, mbeɛd ma ad neṭṭef asiwel-agi. Alo? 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 السلام عليكم. Alo, lɛeslama a weltma. D-yettaweḍ ara usiwel akken ilaq? Mselxir. Mselxir, ɛni yella wi tugadeḍ? La, ugadeɣ ḥedd. Ad hedreḍ s leɛqel. Anta ma ulac uɣilif? Aql-iyi deg Bgayet. Mreḥba yis-m, ɛni si Bgayet? Yesselmek a xali Sandu. Aql-ikem-id srid di tedwilt Amnay n Lxir, nekk Docteur Bougzri. Ẓriɣ ma yella tella akka ayen i d akem-iceɣben, i tebɣiḍ akka kra n uwelleh sɣur Docteur Bougzri, neɣ tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ akka ɣef uheggi i lɛid, i wakken ad tɛeddi di talwit. Ṣaḥit. Sɛiɣ yiwen n ssual, bɣiɣ ad t-id-fkeɣ, ẓer d acu ay d-yerr Docteur, ẓer d acu ay d-yerr fell-as. Llan d-ismeḥsis. Ɛeslama. Yesselmek, bxir. Talwit ay xemmek, yeɛni, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, tella yemma, umbeɛd tella tmeṭṭut n baba-s, yella gma-s deg baba-s. Umbeɛd akka yedda-s Nabi Ṭṭeyyeb, tecfa akka meẓẓiy akka tecṭuḥ, ur tt-id-yettaweḍ la deg lɛid, la tehlik, am netta am tmeṭṭut am yemma-s-nni. Min win yeǧǧa baba-s akka, baba-s amjahed i yemmut akka, yeǧǧa ma deg ccix, ma deg lmal, ma deg uxxam, jamais ad d-asen ɣur-s, jamais ad txedmem ɣur-s, jamais ad d-ruḥ ɣur-s. Ma ǧǧan yemma yakan, deg ur tzid akk ɣur-s. Tikkelt-nni, tawḍen akka, tawḍen tidak-ayi, xwali-s, la famille-is akka, tesma xwali-s akka-yini, mi bac iked gma-s-ayi, neɣ tmeṭṭut n baba-s-ayi, ad d-asen xaṭi-k. Ad-asen ara. Umbeɛd ikid, acu ara texdem yemma, deg imi ɣer dayini, mi teẓra akka ǧǧet-asen-agi lɛil, la tehlek, la tenḥaf, walu, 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 tezin ara ɣur-s. Mbeɛd amek ara texdem, imi i d-iffeɣ ḥal mbeɛd sin subid i d-iffeɣ kala tawt-agi, sɛan akka kra din. Umbeɛd ikid ɛmum ay tmess akk Dayen ɛmum-is akka, sersen yessetma-s akka deg wakal akka, i d-yeǧǧa baba-tsen. Beɛd mi tesla teqqar truḥ, tenna-yas, ilaq-as ad yi-tesserseḍ deg wakal-ayi-nni, tenna-yas, ad weltma-k akka, rsen akka yessetma-s n ɛmumi, yessetma-s akka ɛmumi-k akk, sersen yessetma-s, ḥaṣa ayen weltma-k. Mbeɛd mi as-tenna tmeṭṭut-is, tenna-yas ur kem-serruseɣ, tenna-yas kulci dayen s yisem-is igerrez. Tenna, tekka-d dima, tenna-yas, tura tenna-yas ula d nekk d yelli-s, tenna-yas nekk i tameqqrant fell-as. Tenna-yas ma yella isers-iyi, tenna-yas ay d Rebbi ad yeqqim i Rebbi, tenna-yas kulci ay tuqeɛ meɛna ṣṣber ar lḥeqq. Tenna-yas ma yella ur yesris ara, tenna-yas wellah akk awes bac tenna-yas ad nɣeɣ ṣṣariḥa, tenna-yas kien d-fkiɣ ad t-awiɣ. Umbeɛd mi as-tenna tmeṭṭut n baba-s-nni, tenna-yas ur yettai ara, tenna-yas kulci d ayla-w. Tis snat, tenna-yas tella d yelli-s. Tebɣa bac akka yeɛni ad tecwi deg tmeslayt-ayi. Tebɣa yeɛni amek i s-id-teḥkem bac tini d ṣṣeḥ, yeɛni tettayal deg wayen i yezga baba-s, neɣ ur d-yettayal ara. Deg wayen i iqeṭɛen akka sin bɛid, ur tt-id-ttawḍen ara, ma telḥa ur tt-id-ttawḍen ara, ma telḥa ur tt-id-wwiten ara. Anɛam. Ɛad d wi bes. Ad tṣuḍ, ad tṣuḍ. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt. Tanemmirt. Kem-ihenna Rebbi. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nernu waqil yiwen usiwel, ad smektiɣ dakken xas ulamma neṭṭef-d aṭas n yisawalen, aṭas n yisteqsiyen, ad d-terreḍ i wayen ma d-terreḍ, ɛla ḥsab n lweqt, sin ad ten-id-nkemmel lḥedd i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Alu? Alu, ṣbaḥ, mselxir, ṣbaḥ fell-awen, ṣbaḥ. Mselxir, ɛeslama. Lḥasina waqila? Mreḥba. Nɛam? Lḥasina. Lḥasina deg Ɣẓer Ameqqran, s lferḥ d ameqqran i d-selleɣ i ṣṣut-nwen. Mreḥba. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, puisque qrib lɛid, bɣiɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, puisque qrib lɛid. Nɛam. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, puisque heddren-d akk f twellit, akkit, avant tout d imawlan-nneɣ, avant tout ilaq yiwen ad iɛqel imawlan-is, ilaq yiwen ad ten-iḥader, ad yeḥnin ɣur-sen. Ama ṭṭlab kul lxir ittak-it-id Rebbi, awi-d ukan anwa yesferḥen belli kan ad ttaḍsan akk lɣaci, belli kan ḥussen s lbenna n lɛid, belli kan ḥussen s lbenna n ddunit, belli kan wa yettqadar wa, yelha ssmaḥ, belli kan akken daɣen yiwen ilaq ur yettcuḥ ara deg wayen yelhan. Ayen i yeẓra kan d ayen yelhan, ad t-id-yefk i axir, ur s-iqqar ara, ur t-id-yefk ara i yiman-is. Win i d-yefkan kan ayen yelhan, awi-d ukan ad neḥfeḍ deg wayen yelhan, belli kan ad d-yeggri wayen yelhan di ddunit. Akka i giɣ. Tanemmirt a Ḥasina. Thellat deg iman-nwen, bisous, bisous, anebɣas mliḥ, thellat deg iman-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ṣaḥa lɛid-nwen, bye bye. Ṣaḥa lɛid-im a Ḥasina, tanemmirt, ruḥ di lehna. Yella usiwel i d-yewwḍen a Docteur Bouizri, ad t-id-neṭṭef. Alu? Alu? Iruḥ? Alu? Yella, alu? Axir fell-awen. Lxir, ɛeslama. Ɛeslama-inem a madame, axir fell-awen akk a ccix. Lxir, ɛafya, ɛeslama-k a gma. Ɛeslama-inek, i leɛnaya-k yiwen usteqsi d amecṭiṭuḥ kan, d amecṭiṭuḥ kan. Mreḥba, ɛeslama. Ɛeslama-inek ula kečči, à l'occasion, ami d-usant leɛwacer-agi, selleɣ nekk ṣṣbeḥ i la chaîne-agi Lḥaǧ iɛeǧben, a wen-id-iniɣ afud igerrzen akken ma tellam. Tanemmirt. I leɛnaya-k, tura mi d-teddreḍ ɣef yessetmatin. Naɛam. Akka nekkini tura lkaynu, d lɛar d yessetma i yerwin lɛecc-iw, i yerwin axxam-iw di snat yid-sent. Rwint-iyi lɛecc-iw, rwint-iyi axxam-iw. Tura mi d-tenniḍ d ṣṣeḥ, ayen i d-tenniḍ d lwaqeɛ i d-nnan si teswiɛt ad terzuḍ ar ɣur-s. Mi ara d-mmektiɣ lmal-agi, ur sɛiɣ ara lkuraǧ ad ruḥeɣ, yeɛni ssemḥ ɣef wawal-agi. Akka, wallahi lɛaḍim, aql-iyi ttaḍen-iyi-d imeṭṭawen, wellah ar d yessetma i yerwin gar yemma akked baba nekkini. Ssufeɣ ɛemmi d amecṭiṭuḥ, 9 wagguren i yessufeɣ, i ccehr Remḍan i yessufeɣ. Snat yessetma i yessufɣen deg uxxam. Mačči d yemma, mačči d baba, nufa-d igerdan, arraw. C'est-à-dire akka am nekkini tura yecban nekkini, akken i k-qqaren, jemɛeɣ imawlan-iw, jemɛeɣ-ten. Ma ad tafeḍ yemma-k ad k-teqqar ffeɣ deg uxxam, i leɛnaya-k a mmi, ffeɣ deg uxxam akken ad gerrzeɣ. Obligé ad ffɣeɣ, aql-i d mmi-s yernu ffɣeɣ. Aql-i rezzuɣ ar ɣur-sen. Mi sebba d acu d snat yessetma-yagi-nni i ixedmen lecɣal-agi. Amek i d-tenniḍ ad ttruɣ, tasa tura ad ruḥeɣ ar ttruɣ, wellah, ar sliɣ la chaîne-agi ar ttruɣ, beqquɣ ad ruḥeɣ ar wetma, d wetma, d ṣṣeḥ, d wetma, neṭṭeḍ akkenni, ainsi de suite. Mi ara d-mmektiɣ tewweḍ-iyi d baba akked yemma, ɣef ulac, ɣef lḥaǧa n rien du tout. Amek sɛiɣ lkuraǧ a ccix ad ruḥeɣ ar ɣur-s? Tura i leɛnaya-k, ay tsemḥem, mačči ṭuḥ heddreɣ-d, akken i k-qqaren, ciṭuḥ, akken i k-qqaren, bla ma nenna-d. Akken i xir. Tura a ccix, yezmer ad ɣelṭeɣ, ciṭuḥ d urfan, ciṭuḥ d aya. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que xlaɛ ar k-id-heddreɣ ara ttruɣ, akka. Ncallah ad k-yesfeḍ Rebbi imeṭṭawen, ncallah. Mais wellah ar sxerbent d lɛecc-iw, wellah lɛaḍim, ar sxerbent d lɛecc-iw. Di yessetma, yemma u baba. Hataya. Tura ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ad ken-iɛin Rebbi. Ajmaɛin, barakallahu fik. Ad k-ihenna Rebbi. Ṣaḥa lɛid-ik a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah ad tefru tilla gar-as d imawlan-is. Ncallah, ncallah. Ncallah. Ad nerr Farida, gma-tneɣ yenna-d tameṭṭut-is akked warraw-is ɣunzan-t, ur ttmeslayen ara yid-s. Ila wi yellan di... Ala, mazal. Maɛlic, win d-issawlen yesɛa la priorité di zwir, yeɛni. Ad s-neḥrez akk les unités-nsen. Cakini a gma, tameṭṭut-ik i k-yeǧǧan, ur tettmeslay ara yid-k akk d warraw-ik, tagi mačči d tudert. Tura ma yella ad mserfun akka yimdanen, nettɛici deg yiwet n twacult, aql-aɣ di ddunit i nella. Ur ilaq ara nili, yeɛni, c'est-à-dire, mačči di lǧennet i nella, aql-aɣ di ddunit. Ddunit tesɛa urfan, tesɛa iɣeblan, tesɛa uguren, c'est normal. Walakin daɣ, mačči ad iqqim akka d aɣunzu lebda. Sin iseggasen ayagi. Sin iseggasen ayagi, tagi bezzaf, tagi ur tt-iqebbel leɛqel, ur tt-iqebbel ccreɛ, d ayen ẓẓayen aṭas. Amek i tettidireḍ, amek i ttidiren wigad-agi k-yeǧǧan? Ṣafi, nekk ad k-iniɣ awelleh-inu a gma, ad ak-iniɣ, ilaq ad tniḍeḍ anda tella ssebba. Xaṭer tura yezmer yiwen, tenniḍ-d ulac ssebba. Ar ɣur-k ulac ssebba, balak ar ɣur-sen ahat sɛan ssebba. Ṣafi, ilaq ad d-kecmen gar-awen, yeɛni, ncallah, imnayen n lxir, ad k-slen, ad slen i nitni, di tfamilt, acu ken-yuɣen akka, amek teǧǧam argaz-agi, ur tettmeslayem ara yid-s, d lɛib fell-awen, d leḥram fell-awen. Yeɛni, ilaq ad sen-mmeslayen bac nitni ad d-hedren. Tura ma acu ten-iqerḥen, d acu i ttwalin belli tḍurreḍ-ten ahat, dɣa ad yili wawal. Awal i t-iferrun d awal, ad tesqerdcem tamsalt, anda temxalafem, mačči weḥd-wen, ad yili gar-awen bab n lxir, ara yeẓḍen lxir gar-awen, ad d-tafem tifrat. Walakin bac ad tkemmlem di tudert am tagi, xaṭi, tagi ur telhi ara a gma, kečč yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tenniḍ-d acu deg wul-ik, nitni ad ten-id-yehdu Rebbi, ilaq ad fken tameẓẓuɣt, ilaq ad slen i bab n lxir, ara ixedmen, ay yeẓḍen lxir gar-awen. Akka a gma, u keččini si lǧiha-k, yelha ad tezwireḍ lxir. Win iǧǧan i yenǧan, win iǧǧan i yenǧan, ruḥ rzu fell-asen, in-as ma d anda ken-ḍelmeɣ, ssemḥet-iyi, ha-t-a, Rebbi iɛeffu iɣeffer i win icḍen iwexxer. Akka, ad neṭṭef yiwen usiwel. Alo? Axir fell-awen. Lxir, ɛeslama a gma. Ɛebdelɣani, Bgayet. Ɛeslama-k. Allah yesselmek, mselxir a docteur. Mselxir a gma, ɛeslama-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ, aseqsi kan, yeɛni, amek i s-yenna winna, lɛibad, yeɛni, ssawḍen, ad k-ɛellem acu, l'exemple, ad tɛellem macakel yiwen deg uxxam-is, leḥwayeǧ, yeɛni, ad s-xedmen les problèmes d imeqqranen. Donc, ils vont commettre l'irréparable et tout, ad zerɛen lmacakel d imawlan-is, d wayetma-s, ainsi de suite. Umbeɛd ilḥeq leɛwacer, yeɛni, nekk, j'ai pas trouvé le moyen amek ara iruḥ yiwen ad iɣafer imdanen am yi, yeɛni. Amek i tettwaliḍ, yeɛni, kečči, tifrat-is, yeɛni, lmuckel-ayi? Ad twaliḍ, tesɛiḍ a gma, ṣaḥit. Arḥem waldik. Allah yesselmek. Tanemmirt a gma. Ad tkemmleḍ kan, Weltma-tneɣ Karima. Karima, waqila si Weltma-tneɣ Karima, smeḥ-iyi-d mliḥ a weltma. Semḥ-iyi, gma-m, gma-m, ayen ixdem d lbaṭel. Apansyu n yemma-m, mi yemmut baba-m fell-as yeɛfu Rebbi, tenniḍ 600000, akken yebɣu yella, apansyu meẓẓi neɣ meqqar, cwiṭ neɣ aṭas, apansyu-ines, mačči n warraw-is, mačči n wiyaḍ. Apansyu n la veuve, akka i d-tenna tcerɛit, u akka i d-yenna lqanun. Walakin nekkni di tudert-nneɣ, aṭas n wigad i yettɛeddin tilas, melmi i walan yemma-tsen tesɛa apansyu, ad as-zzin, wa ad tt-yeqreḥ s wawal, wa as-yexdem chantage, wa as-iznuzu lxedma, as-yini ma tebɣiḍ ad m-d-qedceɣ, tebɣiḍ ad m-d-qḍuɣ, xelleṣ-iyi. Tura ma tefka-yas s lebɣi-s, mačči s la pression, mačči s ḍḍeɣṭ, mačči bessif, mačči s la violence. Testeɛmel yis iɣil, wakken ad Asexdem n yiɣil diri-t. Ay atmaten, a tiyessetmatin, aṭas anda yettili lmaḍerra tameqqrant. Yiwet n temɣart tenna-yak, d-ḥku lhemm-is. Maɛlic, ad nsel i win ad d-isawalen, d amezwaru. Ad neṭṭef asiwel, ad neṭṭef asiwel, aywa. Akka, alo? Alo, mselxir fell-awen. Ɛeslama. Ma ulac aɣilif, ad seqsaɣ. Ihi, la m-d-ismeḥsis. Merḥba, ɛeslama. Ad as-d-yini ccreɛ d argaz ara yestehmen tameṭṭut-is belli txan-it. Allahu akbar. Nekk ur t-txan ara, yernu nettat zemreɣ ad hedreɣ yid-k romantique. Maɛlic a weltma. Ǧǧed tilifun-inem. Anɛam. Yak a weltma. Oui. Ad kem-nerr ar gma-tneɣ Qasem, efk-as-d tilifun-inem, syin ad m-d-isawel Docteur Bouizri. Ṣaḥ. Ṣaḥit a weltma. Idawa Rebbi leḥwal. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, tenna-d akken tella yiwet n temɣart, mbeɛd yiwet n temɣart ad d-teḥku lhemm-is. Lhemm-is, tesɛa deux pensions i tt-id-yettawḍen. Tenna-ak mi d-yiweḍ lweqt-nni n waggur-nni bac ad d-teddem adrim, tenna-ak ad yili wugur d ccwal deg uxxam gar warraw-is. Kul yiwen amek ijebbed. Alors, tamɣart nniḍen tenna-yas: "Nekk, lḥemdullah, ur sɛiɣ ara idrimen f ara nnaɣen warraw-iw, benneɣ ad iyi-nnaɣen warraw-iw." Amer d lebɣi, lerẓaq ma llan, d lferḥ i d-rennun. Adrim-agi ma yella, neɣ apansyun ma yella, d ayen ilhan i ilaq ad t-id-yawi. Walakin yuɣal d aɣbel, yuɣal d ccwal. Tifxir ur llin ara. Tifxir ur llin ara. Xaṭer ma ur sen-ssinen ara yimdanen amek ara sen-sselḥun. Walakin lukan ad netbeɛ abrid, abrid n leslak. D acu d abrid n leslak? Apansyun n temɣart, la veuve, yemmut baba-k, yeǧǧa-d apansyun i yemma-k, kenwi ay arraw-is, ur ilaq ara ad tesxedmem iɣil akked yemma-twen. Ma yella tefka-yawen une donation, ad ken-tefreq, ad ken-tebḍu, ayen tebɣa. Tefka-yawen 100, 100 alef am teqcict, am teqcict, d ayi tebɣa. Ur ken-tefka ara, d nettat i ken-ittalasen, mačči d kenwi i s-ittalasen. Tura atan zdat-neɣ, yettak-as 50 alef di lweqt-nni, mbeɛd yuɣal yeǧǧa yessetma-s, yeǧǧa, tura atan netta yuḍen. Xaṭer asmi tebda awal a Farida, yakk, yeɛni wigad ixeddmen di twaɣit am tagi, ussan-nsen ineggura diri-ten. Tameddit-nsen diri-tt, ilaq ad nḥezzeb ay atmaten, a tiyessetmatin. Yella usawel? Yella usawel a Docteur Bouizri. Allô? Allô? Ɛsam a gma? Allah yسلمك, السلام عليكم. عليكم السلام. Allah yسلمك. Ɣef wacu tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ a gma? Sɛiɣ yiwen n usteqsi a Docteur Saɛid Bouizri. Merḥba, lɛeslama. Nekkini, bon, nekkini helkeɣ. Nekkini d amuḍin, ṣafi, Ya Rebbi ccfa. Ncallah d lweswas, alors ur zmireɣ ara ad uẓameɣ, c'est-à-dire lliɣ f traitement, alors yetteddu zzaf lxedma, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ, akken ad xellṣeɣ ur zmireɣ ara, alors aql-i tḥeyreɣ mliḥ mliḥ. Safi ṭṭfeɣ traitement, une maladie chronique, alors ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad xedmeɣ, tura ma ulac uɣilif i d-rmen. Ad tesleḍ a gma, ad tesleḍ. Ah, Allah yebrik, ṣaḥ. Tanemmirt a gma. Akka tkemmleḍ deg wawal-ik, win ixeddmen lbaṭel, win ixeddmen lbaṭel, tameddit-is tessewḥac, tesseqraḥ. Qbel ad tawḍeḍ s awal imi d-tenna gma-tni yuḍen, ruḥ ad as-gezmeɣ awal, as-iniɣ a Karima, semmeḥ-iyi. Ilaq awal ad t-inebbhen, wa t-id-sduqqsen, as-yini, ilaq ad tezzmeḍ iman-ik, ḥaseb iman-ik qbel ad d-tas tmeddit-ik, xaṭer d ayen isseqraḥen bezzaf. Tura kemmini a weltma, acu ad am-iniɣ? Tamezwarut, yelha ad t-id-teẓreḍ, ɣas netta tura d amuḍin. Ur ttqabal ara lmaḍerra s lmaḍerra, llada s llada. Netta ayen issexsem yes, ayen ixdem yessexṣer. Iḍlem yemma-m, iḍlem-iken kenwi. Akka d-nniḍ, d netta i iḍelmen. Walakin ur kem-qqareɣ ara akken i ken-iḍlem, ḍelmit-tt. Xaṭi. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم iwelleh-aɣ s abrid yelhan, yenna-d: لا ضرر ولا ضرار. Yenna-d: ليس الواصل بالمكافئ. Lmeɛna-is, ur ilaq ara tqableḍ llada s llada. Kemm ẓur-it-id, in-as a gma, zizdeg iman-ik qbel ad temmteḍ. C'est-à-dire, amek ay yezizdeg iman-is? Ttrika ad tebḍu ɛla ḥsab lefriḍa, akken d-tenna tcerɛit. Akka, wa ad iḍleb deg-wen ssmaḥ, icebbi Rebbi win iḍelben ssmaḥ, ilaq ad s-tefkem ssmaḥ. Wa tẓurem, xaṭer ma teǧǧam-t akka gar-as d yiman-is, alamma yemmut, ur neẓra wa yemmuten d amezwaru ɛla kulli ḥal, lajal deg ufus n Rebbi, walakin ad d-teggri d nndama, ad d-teggri d tuzzma, ad d-teggri d ayen qerriḥen aṭas, aṭas. Amek ara yili leɛwacer yelhan, lhan leɛwacer ma yella tawacult tesɛa ugur am wagi? D wagi d awelleh ad am-d-iniɣ a weltma. Iḍurr-iken, iḍlem-iken, kenwi ur tḍelmet ara. Ruḥ ẓur-it-id, ṭṭef-as imawlan, ṭṭef-as iɛerḍiyen, bac ad t-id-tehdum s abrid yelhan, ad itub qbel ad t-ifat lḥal. Akka. Weltma-tneɣ si Bgayet i d-yennan, d-iḥkan tamacahut-is, yeɛni tcuba i tagi. F yemma-s, subḥan Allah, ur tt-ttẓurun, rnu daɣ ḥermen-tt si trika n baba-s. Subḥan Allah. Tikwal a Farida tella yiwet n temsalt xedmen-tt kra n yemdanen. C'est-à-dire, la meilleure défense, c'est l'attaque, yeɛni. Qbel ad iḍleb yiwen lḥeqq-is, ad s-xedmen ccwal. Llan akka d atmaten, matalan, ad akken qqaren akken ad sɣelqen imi-s. Ad sɣelqen imi-s. C'est-à-dire ad bdun ad xelqen ccwal, lfetna, les problèmes, bac mbeɛd nettat ad tesseḥbibir kan, aha kan ay atmaten, ay atmaten, ma yettẓurum yiwet n tikkelt deg useggas, lmuhim ur ḥerrmet ara, nekk d weltma-twen, d aya, ad tuɣal ṭṭaleb kan minimum meskint. U cci-agi yella malheureusement, llan wid ixedmen des techniques, yeɛni, mačči akk medden ḥaca, ladɣa walakin llan d wid iḥemmlen ara ccwal, wid i Axaṭer ɣir d wid iḥemmlen ara ccwal, kada akk d tiyaḍ, asin kada awiɣ lḥeqq-iw. Ad awiɣ lḥeqq-iw, imma s ubrid s tiẓeṭ, neɣ ad t-awiɣ s ubrid la justice. U llant tulawin ass-a yettewḥermen si trika, ttewḥeqrent, ttewḍelment, alors wwḍent ɣer la justice, wwint-d lḥeqq-nsent. D tidet, mbeɛd yella wanda tebḍa tasa d udayen, mfaraqen. Walakin keččini ɣad netta yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi, meqqar ad awiɣ akal, ad awiɣ i warraw, ula nekk lḥeqq-iw ad t-id-awiɣ, d amur-iw. Bɣiɣ ad d-iniɣ acu i ɣ-issawḍen akka. Acimi neɣ acuɣer ur nettabaɛ ara kan abrid n lxir? Mi yemmut yiwen, trika i d-yeǧǧa ad truḥ ɣer lwarata, les héritiers. Amek ara truḥ? S ubrid n ccṛeɛ neɣ s ubrid n lqanun? Kif kif. Dagi lqanun n tmurt n Lezzayer iwufeq tacerɛit 100% deg wayen yeɛnan lumuṛ-agi n trika. Mi yella kul yiwen yewwi lḥeqq-is, u daymen neqqar bḍut tamurt tazemmurt, bḍut adrim i ken-icerken, walakin ur beṭṭut ara tagmat. Tagmat ur d-yiwi ara ḥal bac ad tebḍu. Tagmat ilaq ad tt-tḥerzem, ilaq ad s-tefkem afud, ilaq ad tḥarbem fell-as. Ma d cci n ddunit, normal. Yiwen ad yawi 100 mitra, yiwen 200 mitra, kul acu i s-yefka ccṛeɛ, yiwen ad yawi idrimen, yiwen ad yawi ṭumubil, yiwen ad yawi taḥanut, yiwen ad yawi axxam, ad tebḍum akken beṭṭun akk medden. Yaxi qqaren zik imezwura, qqaren tamurt tettbeddil imawlan. Walakin ur ilaq ara ad tili ssebba d akal-nni d ssebba bac ad tebḍu tagmat. Ccix Muḥend Ulḥusin yeqqar yiwen n wawal, ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan, i nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. U di taggara d Rebbi ara iwerten kulci. Rebbi di Leqran yenna-d: "ولله ميراث السماوات والأرض". D Rebbi ara iwerten kulci, walakin nekkni ddunit ad nwerres yes azekka, d aya kan. Ṣafi, ur d-iniɣ, am d-iniɣ a weltma seg Udkar, si Bgayet, yemma-m, lḥeqq-is i s-kksen di trika d leḥram, win ara yekksen lḥeqq i tmeṭṭut neɣ i urgaz, yeɛni yiwen d lwaret, ad s-kksen lḥeqq-is s ubrid n lḥila, neɣ bessif, neɣ sxedmen, yeɛni, iberdan wiyaḍ ur nelhi wara, wagi d leḥram, ad nedmen fell-as yawm lqiyama. Yerna i tmeddit-nsen, ad sen-d-teggri d tin yesseḥzanen, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Rnu-yas, daɣ ulac zziyara, ama di leɛwacer, di leɛyudat, ama deg wussan wiyaḍ, wagi daɣ d aɣbel nniḍen, wagi daɣ d lɣelṭa tameqqrant nniḍen. Awah a Rebbi, ay atmaten, a wigad ikecmen di lɣelṭa-agi, aql-aɣ di lweqt n leɛwacer, zzmet iman-nwen, ḥasbet iman-nwen, qbel ad tettwaḥasbem yawm lqiyama, ruḥ ad terzum s imawlan-nwen, ar tiyessetmatin-nwen, ar wigad i tesɛam lxilaf, win iǧǧan i yenǧan, ẓriɣ ẓẓay, mačči d ayen xfifen, walakin semmeḥ-iyi, dagi d-tettban trugza n wergaz, ɛla kulli ḥal, wigad, yeɛni, ttwaḍelmen, tura ad uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ, mbeɛd ad d-fkeɣ, yeɛni, ṛṛay nniḍen, ikemmel n ṛṛay-agi. Weltma-tneɣ Ḥasina, akka, Farida, bac ad nerr akk fell-asen, ncallah. Iɣzer ameqqran. Tenna-d, ama d abik bnadem ad yeɛqel imawlan, d tidet. Imawlan iweṣṣan-d fell-asen Rebbi subḥanu, iweṣṣa-d f twellit, surtout tawellit. Tawellit yettrajun, wa s-d-iččaren tawwurt, tḥezzen aṭas ma yella ǧǧan-tt imawlan-is, neɣ ǧǧan-tt watmaten-is, neɣ leɛmum-is. Akka ara tili lbenna n lɛid, ma tella ṣilat ṛṛaḥim, walakin ma yella bḍan imawlan, bḍan iɛeggalen am ibawen f lluḥ, ur tettili lbenna, ur yettili sser. D acu am d-iniɣ? Tawellit ma tili deg uxxam-is, neqqar-itt deg wawal, deg uxxam n medden i tella. Deg uxxam n medden i tella. Ṣafi, tettraǧu. Ɣef wayagi, d taɣribt, d taɣribt. Zik di teqbaylit ttawnen taɣruṭ. Taɣruṭ. D lḥeqq-is n lɛid. D lḥeqq-is n lɛid. Yerna mi xtaren taɣruṭ, wagi yesɛa lmeɛna-s, taɣruṭ, tayet. Lmeɛna-is am akken s-qqaren, aql-aɣ yid-m. Aql-aɣ yid-m, yeɛni fkan-as afud. D imawlan-is i d iɣil-is, i d D imawlan-is i d iɣil-is, d imawlan-is i d tayet-is, d imawlan, anta ɣer tama-s. Mmuten di ṭṭiq ad d-isban urfiq, ma yella tameṭṭut ur tufi ara imawlan-is di leɛwacer deg wussan wiyaḍ, d acu d imawlan? D imawlan mačči kan d livret de famille i ten-icerken, neɣ d lkaɣeḍ, neɣ nom de famille. Neɣ xaṭi. Neɣ ma yella-d wugur ad d-gren iman-nsen, neɣ ilaq ama di tegnatin yelhan, d tid, Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ilaq ad ilin, ama di lferḥ, ama di lqerḥ. Ma d ssmaḥ a weltma, akka d-tiniḍ Ḥasina, yelha ssmaḥ. Win yettsemmiḥen, ula d Ṛebbi ad as-isemmeḥ. Gma-tneɣ yenna-d, yessetma xerbent-iyi lɛecc-iw. Akka? D ayen qerriḥen s waṭas. D ayen qerriḥen a gma. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Tura nekkni ma d-nettmeslay akka, ur d-neqqar ara daymen d atmaten i iḍelmen. C'est cas par cas. Illa wanda d atmaten i iḍelmen, illa wanda d imawlan i iḍelmen dderya-nsen, illa wanda d dderya i iḍelmen imawlan, illa wanda d tiyessetmatin i iḍelmen gma-tsent, am akka d-yenna gma-tneɣ. Nekkni tura ad d-nefk les commentaires, ɛla ḥsab acu nesla, yenna-k xerbent-iyi lɛecc-iw. Tura gini, llant yir tismin, llant ssebba n leḥsed, aṭas n lumuṛ i yellan. Ad ak-d-iniɣ a gma, keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi ur tekcimeḍ ara di lgirra yid-sent. Xaṭer bac ad taweḍ yemma-k, ad k-tini, ilaq ad teffɣeḍ bac yeɛni ad thenni ṛṛaḥa-ines, ṛṛaḥa, u keččini teffɣeḍ, tiwiḍ ul-ik yejreḥ, atan tiṭ-ik tettru, allen-ik ttrunt, yeɛni d ayen ttɣiḍen a xuya ɛzizen, d ayen qerriḥen aṭas, aṭas, aṭas. Yeɛni, acu ak-d-iniɣ, nekkni nerfed tiɣri-nneɣ s ṣṣut ɛlayen i yessetma-k-agi ixedmen cci-agi, ad sent-nini agademt a Ṛebbi. Agademt a Ṛebbi, ma d kunemti d ssebba bac ad tebḍumt gar imawlan akked gma-tkumt, atan txerbem-t lɛecc n wexxam-is, atan tḍurremt-tt, ula d kunemti ilaq ad teẓremt belli tewwimt ddeɛwessu. Ddeɛwessu-yagi, smeḥt-iyi, mačči alma d-teffeɣ ttejra, d-teffeɣ tazemmurt. Ilaq ad nẓer belli Ṛebbi yeḥṣa, yeẓra ayen yeffren, ayen d-iḍehren. L'invisible et le visible, kulci yeḥṣa-t. Ṣafi bnadem mačči ad ixdem les plans amek ara yebḍu. Nekkni, awah a Ṛebbi, tiyessetmatin, d tilawin yesɛan lḥanan deg wulawen-nsent, yesɛan lxir deg wulawen-nsent, ad ẓdent lxir gar gma-tsent akked imawlan, ma acu lxilaf i yellan gar-asen. Mačči ad xerben lɛecc-ik, ad xerbent lɛecc-ik, u ad xedment lxilaf gar-ak akked imawlan-ik. Ama d abik d nitenti ara yeẓden lxir, ara yiwen awal yelhan, ara yilin yid-k, ara yilin akked imawlan, walakin bac ad awḍent, xelqen lfetna, ad xelqent lfetna, tagi d ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Nekk acu ak-iniɣ a gma, sɛu lkuraj. Tafamilt-ik mebla ccek llan wiyaḍ, llan wigad yesɛan leɛqel, llan iɛerḍiyen, llan wigad-agi yelha ad sen-tessiwḍeḍ ccekwa-agi, ur k-qqareɣ ara ssiweḍ l'affaire en justice, ur k-qqareɣ ara uker-asent Ṛebbi neɣ acu, ur tettɣimim ara kan akka éternellement, akka alma tenger ddunit xaṭi, neɣ alma temmutem s teɣzi n leɛmer-nwen. Ilaq ad kecmen wiyaḍ, awah a Ṛebbi, tafamilt ur ilaq ara ad uɣalen d les spectateurs. Mi walan ugur di tfamilt, d awal i ten-id-iṣaḥen, ttmeslayen kan, yeḍra wakka, yenna wawu, yenna waḍu. Tagi d yiwen n waṭṭan diri-t, ikcem-aɣ-d tawacult-nneɣ, ikcem-d timetti-nneɣ diri-t. Aṭas n yemdanen des spectateurs, ur ggaren ara afus, ur ttmeslayen ara lxir, ur keččmen ara, akini xaṭini. Ad ttnezzihen kan. Ad ttnezzihen kan, ad ttnezzihen kan. Lmuhim hennan nitni deg yexxamen-nsen, ma d wiyaḍ maɛlic ur hennan ara, xaṭi. Ilaq ad nuɣal ar tcerɛit, ilaq ad nuɣal ar teqbaylit. Nekkni zik ma akken nefren nettmeslay taqbaylit, lmeɛna-is d lmizan, mačči d la langue, mačči d tameslayt. Lmeɛna-is d ṣṣwab, lmeɛna-is d lmizan, am akka d-nenna, lmeɛna-is d ayen ilhan, lmeɛna-is d lxir. Akken nefren nettmeslay taqbaylit. D wagi d lmeɛna-s. Ṣafi, awah a Ṛebbi, ama d tamsalt yeɛni n gma-tneɣ, ama d timsalin icuban tamsalt-agi-ni, ur ilaq ara lɣaci ad qqimen ad ttnezzihen d anezzeh kan, ilaq ad kecmen s lxir, u ad ẓden lxir gar-asen. Ɛebḍella si Bgayet. Inak uguren-agi, llan medden ixeddmen uguren i wiyaḍ. Inak d ugur ur nezmir ad t-treqqɛeḍ, yeɛni irréparable. Dagi qqaren a gma Ɛebḍella, qqaren i teqbaylit, icerrig iɣleb tafawet. Walakin ka k-d-iniɣ a gma, mačči ad tjebreḍ. Ka k-iniɣ a gma Ɛebḍella, amek i ilaq nekkni ad nemyeḥdar bac ur yettili ara ucerrig ameqqran. D tagi i ilaq ad s-nḥezzeb. Akka, ṣafi kan, Docteur Bouizid, neṭṭef Malika si Tizi Uzzu. Allô? Allô, السلام عليكم. Mselxir a weltma, lɛeslama. السلام عليكم، سلام أستاذ بويزري. Ɛeslama a weltma Malika, ɛeslama. Ça va, lliɣ zik ṭaliba ɣur-k, nettḥibbi-k aṭas, aṭas. Ad kem-iɛuzz Rebbi, iɛuzz-iken Rebbi akken ma tellam. Bɣiɣ ad k-id-cawreɣ di temsalt-iw, aql-i ssufriɣ, aql-i ur ẓriɣ akk amek ara xedmeɣ di ddunit-iw. Ya, d lxir, ncallah, d lxir. Tamsalt-iw d imawlan-iw gguman-iyi ad zewǧeɣ. 30 sna di leɛmer-iw, win i yi-d-ixeḍben ad s-rren ɣef tewwurt, ad s-inin ur tesɛiḍ ara, ad s-inin ilaq ixxamen, ilaq icaṭuten, ilaq badal ddṣul, ilaq. Ad yi-d-qqaren ruḥ ad d-twaliḍ axxam, mi ruḥeɣ ad yi-d-inin d ayen i d-ttafent tisdiwin. Allahu akbar. Muqel a Malika, jed kan, yeɛni, tilifun-im, dɣa ad tawiḍ tilifun-iw ar gma-tneɣ Qasem, ncallah, ad nehder berra i tedwilt. Ncallah, tin d-yehḍer, ncallah. Wen-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-im a Malika. Aṭas, aṭas. Ɣezza leɛmer-ik a ustad. Ad kem-ihenni Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ncallah ad yili Rebbi tiwwura, Malika. Akka d-teǧǧiḍ aṭṭun n tilifun-inem, ad d-yessiwel Docteur Buzaz, Ɛebdellah, Farida, bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ akk, yeɛni, ncallah. Ɛebdellah, bɣiɣ ad s-iniɣ belli ulac ugur nesɛa tifrat. Tura, ẓẓay a Ɛebdellah xuya, ur tteffreɣ ara fell-ak, ẓẓay. Ma yella yekcem-d yiwen, ixdem lfetna, ixdem ccwal, ad d-iniɣ ẓẓay. Ur d-nniɣ ara xfif, walakin ad k-d-iniɣ daɣ lkuraj. Lkuraj mkul meḥna trennu di leɛqel. Ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Ur nniɣ-d ayen ẓẓayen, lhemm ẓẓayen, ur t-irfed ara yiwen. Ilaq ad nemɛawan afus deg ufus bac ad ndawi yakk aṭṭan. Ulac ugur ur nesɛi tifrat, a gma Ɛebdellah. Akka, ncallah, ad naweḍ akk ar... Ini-ak axaṭer qerriḥ, win i k-iḍelmen, ad truḥeḍ ad terzuḍ ɣur-s. Qerriḥ, qerriḥ. Mačči d ayen isehlen. Walakin, bnadem mi iwala lajer-nni i s-id-iweɛɛed Rebbi subḥanu, mi iwala lweɛd i s-d-ifka Rebbi subḥanu ɛezza wa jell, ad yefreḥ. D wagi ad s-ixedmen afud, ad s-ixedmen lkuraj, bac ɣas ad yeǧǧ si lḥeqq-is, bac ad iḥrez tawacult, d ayen igerrzen aṭas. Weltma-tneɣ, argaz-agi-inem i kem-ittahmen s lbaṭel, ad t-id-yehdu Rebbi. Madam teǧǧiḍ tilifun-im, ncallah nehder berra i tedwilt, ncallah. Ad t-id-yehdu Rebbi, ad t-id-yehdu Rebbi. D aya zemreɣ ad d-iniɣ, xaṭer littiham di lbaṭel, wagi d adrar, d leḥram ameqqran ẓẓayen aṭas, ur t-iqebbel la ccreɛ, wala ṭṭbeɛ-nni qqaren. Gma-tneɣ i d-yennan nekk d amuḍin, lweswas, ukada ila axiri, ur yesɛi ara ccreɛ, a xuya, issafses fell-ak. Ma tzemreḍ ad tefḍuḍ ussan-ik, yeɛni, i teččiḍ, madam ur tezmireḍ ara, tesɛiḍ maladie chronique, win atan akken i xir, ma tzemreḍ ad tɣermeḍ, ma tḥelliḍ si ass-a, Allah ibarek, ma ur tezmireḍ ara, Rebbi d lɣafur d ṛṛaḥim. Rebbi yenna-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ur ɣ-ikellef ara Rebbi kter n tezmert-nneɣ. Malika, s Tizi Uzzu, acu ad d-iniɣ, ad yehdu Rebbi imawlan. Nekkni di tcerɛit neɣ di teqbaylit, ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-s. Imdanen ttɛawanen tilawin neɣ tiḥdayin neɣ tiqcicin bac ad jewjent. Walakin neggra-d deg yiwen zzman, tura, llant tigad, ula wid yettɛeṭṭilen zzwaǧ. Ma walan yiwen iqsed yiwet n twacult, ad s-beṭlen, wa ad s-ɛeṭṭlen, wa s-inin yir ameslay bac ad yuɣal. Dagi qerriḥ, u qerriḥ akter ma d-yas seg imawlan. S ccuruṭ-agi yakk, ilaq leqṣur, ilaq acaṭu, ilaq dalle de sol, wigad-agi lehna, mačči di la dalle de sol, mačči di ṭumubil, mačči deg idrimen, wigad-agi d rnu kan i d-rennun. Awah a Rebbi ad iseqsi ɣef tfamilt, iqsed-d uqcic yelhan, merḥba yes, lɛeslama-s. Ur ilaq ara ad xedmen imawlan ugur i yelli-tsen. Ncallah, tigad akk ur nejwij ara, ad tent-irzeq Rebbi, ncallah, zzwaǧ n leḥlal, ncallah, di leɛjel, ncallah. Lɛid tamerbuḥt merra, imuḍan ad ten-icfu Rebbi, iɣriben ad ten-iḥrez Rebbi, wigad imxallafen, imcaḥanen, ad ten-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ merra. Ncallah, ad iḥnin wulawen, ad izdiyen wulawen, u ad cebḥen wudmawen, lɛid tamerbuḥt merra. Ncallah. Ad s-nini kan i Malika mi d-tewweḍ ssaɛa lmektub-is ad d-yaweḍ, ur s-ttarran ara. Ncallah. Akka, tanemmirt-nwen i d-yeqqimen yid-neɣ, ad nefk ttiɛad lḥedd i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi.